día de hoy hemos asumido un reto para encontrar el microondas perdido de Facebook. ¿Dónde putas estará el microondas que dejaste en el baúl de un carro que no era tuyo? Así que esta noche lo vamos a averiguar. No todo, pero vamos a tener pistas mañana de quién puede tener el microondas. Y todos tenemos que ayudar. Facebook, vivos, vamos a encontrar ese microondas cerotes.